Hejka, mamy piątek, ten weekend zapowiada się jeszcze bardzo ciekawie, bo dzisiaj wieczorem mamy zaplanowaną wspaniałą rzecz, którą zobaczycie później, ale stwierdziłam, że nie może tego zabraknąć na vlogu, bo jest to rzecz specjalna, wyjątkowa i bardzo, bardzo bliska mojemu serduszku. A teraz musimy przejść do jakiegoś śniadanka. Nie musi być to coś lekkiego, niezbyt dużego, ale w miarę pożywnego, dlatego że w przerwie lunchowej mam w planie wejść na bieg. Tak, nadal przygotowuję się do półmaratonu, który jest w marcu i stwierdziłam, że jest to coś, co naprawdę bardzo, bardzo chcę zrobić. I nawet gdyby mi to miało zająć 2,5 godziny, to chcę skończyć ten półmaraton. Mam sobie coś do udowodnienia tym biegiem i bardzo, bardzo, bardzo chciałabym przygotować się do tego najlepiej jak umiem. Dlatego robię sobie teraz 3 biegi tygodniowo. Jeden na tempo, jeden dłuższy i jeden recovery run. Na chwilę obecną najdłuższy bieg, jaki zrobiłam, to 7 km, ale czułam się w tym biegu tak pewnie, że spokojnie zrobiłabym już 10, ale chcę bardzo uważać, nie chcę się przetrenować. No, to taki mały update biegowy, a teraz wracam do śniadanka. A do gotowania włączyłam sobie podcast Nowe Imponderabilia Paciorka z Martą Niedźwiecką, którą uwielbiam, słucham wszystkie jej rozmowy, szczególnie gdy jest kogoś innego. Jej autorski podcast słucham troszkę rzadziej, dlatego że on jest taki bardzo wymagający i trzeba się dość mocno przy nim skupić, a ja z reguły podcastów słucham robiąc 1000 innych rzeczy, ale gdy pojawia się na rozmowie u kogoś innego, to zawsze klikam, jak tylko widzę miniaturkę. Uważam, że w Polsce nikt albo bardzo niewiele osób robi tak dobrą robotę w kwestii edukacji seksualnej jak Marta Niedźwiecka. A no nie oszukujmy się, edukacja w Polsce na ten temat, o, co mi się przekręciło, leży. O, a to właśnie obrazki, które ostatnio wieszałam. Muszę przyznać, że jestem dość zadowolona z tego, jak to wyszło. Szczególnie, że były to pierwsze obrazki, które wieszałam samodzielnie i bardzo się bałam, że wyjdzie to krzywo, a jednak przy pomocy zjeda spoko. Nie nakładałam dzisiaj jeszcze żadnej pielęgnacji, bo moja skóra ostatnio przechodzi protest w ciągu ostatniego 1,5 roku. Mam wrażenie, że od czasu, kiedy musieliśmy nosić maski, pojawiło mi się maskne i od tamtej pory nie potrafię sobie z nim poradzić. No, ale ponieważ idę biegać, to koniecznie nakładam filtr na to wszystko, ponieważ staram się tą moją skórę jakoś wyregulować retinolem, który sobie raz w tygodniu nakładam. Nie mogę też częściej, bo ta moja skóra zrobiła się ostatnio strasznie delikatna, dlatego nie chcę jej absolutnie w żaden sposób poirytować, podrażnić. Podrażnić. Po polsku. Tak, to było po polsku. No więc nie chcę jej w żaden sposób podrażnić, ale chciałabym wyregulować sebum i chciałabym jakoś próbować podziałać na te wszystkie rzeczy, które dzieją się na mojej twarzy. Ale też stwierdziłam, że nie będę ukrywała tego, jak wygląda moja skóra na kamerze, bo tak wygląda, takie jest życie. Czasami ma się piękną cerę z mini niedoskonałościami, a czasami ma się cerę taką jak ja. Trzeba to po prostu akceptować. A przy okazji też w nocy, to już jest hit w ogóle, sama skaleczałam się na twarzy paznokciem w trakcie snu i jeszcze to mnie tak zabolało, że się obudziłam. No ale to już inna sprawa. Dobra,
Filtr nałożony, dam mu teraz 5 minut, żeby sobie zaschnął i zakładam opaskę i lecimy biegać, bo przerwa lunchowa, mam jeszcze godzinkę. Dobra, już w ubraniu gotowe. Nie mogłam się zebrać do wyjścia, bo wiem, że te pierwsze 10 minut to jest zawsze najgorszy moment, bo jest jeszcze zimno, ale potem już się rozgrzewam. A dzisiaj mam takie malutkie, spokojne 5 km, więc powinno to mi zająć mniej więcej pół godziny, 35 minut. Ogarnęłam się po pracy. Za mną jest stos prania do złożenia, a ja wychodzę i Jezu, idziemy w takie miejsce. Nie mogę się doczekać i jest szansa, że jak tam wejdę, to się popłaczę. I will be there for you. I wanted you to follow me. I follow the recording. Yet, no, it's not about this. It's for you. Come here. It's a question for you, and it's very, very important. Yeah. And you have to answer. Okay. Were they on a break? Huh? Yes. But is it okay that he slept with another girl? No. Thank you. Wychowałam go dobrze. Natalia? I'm gonna cry. Natalia, how was the experience? No, skończyliśmy właśnie naszą wycieczkę i tak, mnie po prostu tak mi miło, przyjemnie na serduszku, bo to serio była taka wycieczka po wspomnieniach i po tych wszystkich latach, kiedy oglądałam Friendsów, kiedy było mi źle, kiedy było mi dobrze, kiedy byłam szczęśliwa albo smutna. I no popatrzcie. No nie, naprawdę, bardzo coś, co warto zrobić na pewno, szczególnie jeżeli ktoś zna każdy odcinek na pamięć, tak jak ja. Chcę też powiedzieć, że to, że Zjed zna Friendsów, jest tylko i wyłącznie moją zasługą, bo on nawet nie chciał tego obejrzeć. Ja mu powiedziałam: Zjed, obejrzysz i pokochasz. I pokochał. Siemaneczku. Leżę sobie właśnie na kanapie. W ten weekend mieliśmy taki rodzinny czas, bo przyjechali bracia z Jeda, więc skupiłam się na nich i nie vlogowałam, ale właśnie zbieramy się za chwilkę do naszych znajomych, którzy robią taką mini parapetówkę i przy okazji będziemy mieć pierwszy raclette party w 2023. Więc nie powiem, szczerze się cieszę. Poza tym, co śmieszne, raclette party zawsze wypada mniej więcej w czasie, kiedy albo mam pierwszy dzień okresu, albo jestem na PMS-ie i nie powiem,
że to doskonale jakby współgra z tym, że potrzebuję wtedy dużo więcej jedzenia, więc powinno być dzisiaj bardzo, bardzo super. A poza tym oczywiście jestem bardzo zadowolona, że będę mogła zobaczyć moich znajomych, bo to jest taka grupa znajomych, którzy mają już partnerów, jakieś tam obowiązki, pracę i tak dalej, więc bardzo dbamy o to, żeby widzieć się przynajmniej raz w miesiącu. Czasem oczywiście jest to trochę rzadziej, jeżeli akurat jesteśmy zajęci, ale właśnie tak raz w miesiącu, raz na 2 miesiące staramy się gdzieś tam spotykać i na każdym spotkaniu bukujemy sobie następną datę za te 2 miesiące czy za miesiąc, tak żeby każdy mógł wrzucić sobie w kalendarz i w ten sposób utrzymujemy nasze relacje dość ciasno. Co no, w dorosłym życiu wiadomo nie jest tak proste i oczywiste, jakby się mogło wydawać. You look tired. I am. I'm really tired. How was the weekend though? No, it was really cool. I You were really happy to enjoyed see it. your bros, Yeah. to spend the Bros. first bro weekend Bro weekend. in We- ever actually. yeah, they made me tired, those two. Well, I have to tell. Ja muszę przyznać, że jeden alabusz mi wystarczy. Trzech alabuszów to zdecydowanie za dużo.